Hola amiguitos, soy Rosa, Plastilina Play-Doh. Bueno, nosotros ya la teníamos hecha. Bueno, no tanto porque tenemos la vamos a terminar de hacer, pero necesitan sal, aceite y agua. Es una taza de harina, media de agua, una cucharada de aceite y 3 cucharadas de sal. Sigamos. Vamos a seguir haciendo la plastilina Play-Doh. Y vamos a quedar con ella. Y luego con esta. Miren, la estamos, ya casi queda. Necesitamos que no se nos pegue. Ahí está mi amiga. Somos hermanas, ¿eh? Así. Buscando novia. Si le echas más harina. Está muy pegajosa. Le vamos a echar poquita más harina. Grábala aquí. Es harina de trigo. Hasta que ya no quede pegajosa, la van a poder tocar para que se agarre la consistencia. Pueden usar los dedos, pero yo soy alérgica a esto. Ahorita se me pegó y vean cómo me quedó la mano. Muy bien, alérgica, no estaba en serio. Y pues aquí estamos revolviendo. Según yo ya está quedando. Si se pega así, no, porque nos está manchando de harina. Si se pega, te queda así, trozos. Pues no está hecha, pero como aquí ya está la consistencia, ya está hecho. No, obvio. Ay, Colay. Bueno, pues vamos a espiar rápido. ¡Hay una fiesta! Ay, qué machis. Miren, ya está quedando. Gana la vaca. Miren, ya está Está quedando. quedando la consistencia. Ay, colorantes van a necesitar. También, no crean que la van a dejar así blanca. Bueno, los colorantes son a su gusto, pero miren, ya está quedando. La voy a poner un poquito más de harina porque miren, se me está pegando. Como que no está quedando la consistencia. Entonces le voy a poner, ya grabo aquí, más de harina, por